يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, махкахой. Ислам дин бахаршна юкъадогӀу закат дуьйцуш дара вай. Вай тахана, Дала мукъалахь, закатан барамаш бийца дуьйлур ду. Дешина тӀера луш долу закат. Дешина тӀера закат ца догӀу 95 грамм бараме и кхаччалц. Деши оцу бараме кхаьчнехь, оцу барамал охьа а ца долуш, цхьа шо хан яллехь, цунна тӀера 0,5% закатна дала деза. Детина тӀера луш долу закат. Детина тӀера закат ца догӀу 595 грамм бараме иза кхаччалц. Дети оцу бараме кхаьчнехь, оцу барамал охьа а ца долуш, цхьа шо хан яллехь, цунна тӀера 0,5% закатна дала деза. Ахчана тӀера луш долу закат. Тахана лелаш долу кехатан ахчанан барам я 95 грамм деши мехаца лара деза, я 595 грамм дети мехаца лара деза. Шен долахь 95 грамм деши эццал я 595 грамм дети эццал ахча долчо, цунна тӀера 0,5% закатна дала деза, оцу барамал иза охьа а ца долуш, цхьа шо хан яллехь. ХӀокху заманахь болчу наха деши, дети ахча леладар кӀезиг ду. Цуьнан меттана цара юкъадаьккхина кехатан ахча. Деши я дети а доцуш, кхечу эчиг ахча, монеташ, никелах, цӀаьстнах дерш санна, иштта кхечу пачхьалкхан ахчанаш, фунташ, долларш, евро. Царах муьлхха а дакъа схьалаьцча а, церан закат барам лорур бу деши я дети мехаца. Царна тӀера закат дӀалур ду, дешина а, детина а тӀера закат дӀадаларх терра. Муьлхха а пачхьалкхо ша арахецначу ахчанан бараме хьаьжжина банке охьайуьллуш ю деши тӀаьхьало, золотой запас. Цундела деши я дети ахчанна тӀера санна, шен доларчу, кхидолчу ахчанна тӀера, сом, доллар, евро, фунт и санна дерш, 0,5% закатна дала деза. Масала, 1 грамм деши мах 2000 сом хилча, шена тӀера закат догӀуш болу шарӀо билгалбина барам 170 000 сом хуьлу. Цуьнан 0,5% 4250 сом хуьлу. Йохка-эцар лелоран парталшна тӀера луш долу закат. Йохка-эцар парталшна тӀера закат далар важиб ду, нагахь шо чекхдолуш цуьнан мах дешица я детица буьстича закатан бараме кхаьчнехь. Шеран юккъехь церан мах закатан барамал эшар я парталш хийцар тидаме лоцур дац. Закат дӀалур ду дерриг а даьхни тӀера, цо чулоцу даьхни корта а, капитал, тӀеяьлла са, прибыль. Закат дӀалучу хенахь парталла, товара болу мехаш лорур бу, и оьцучу хенахь белла мах ца лоруш. Шен мах хадийна йолчу парталшна тӀера цуьнан мах закатна балар важиб ду. Парталех йолу хӀума, кӀади, мача, шекар, бепиг и саннарш закатна яларо кхачам бийр бац. ХӀокху декъана тӀера дала дезаш долчу закатан барам бу 0,5%. Цу тӀехь вай хӀара передача дӀаерзайо. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу хенахь дажош долу даьхни тӀера закатан барам буьйцур бу вай. Дала нийса, цӀена шен дуьхьа Ӏибадат дар лойла вайна. Марша Ӏойла шу, махкахой.